Täna saabus Tapa linnakusse esimene osa NATO lahingugruppi panustava Prantsusmaa tehnikast. Kahe nädala eest Prantsusmaal teele pandud tehnika jõudis Leedu ja Läti raudteid mööda kohale ja mahalaadimine Tapal kujunes edukaks. Esimeses faasis toodi Eestisse rivisõidukid ja soomukid. Leclerc'i tankid jõuavad Tapale kolmapäeval, 29. märtsil. Kokku tuleb Eestisse ligi 300 prantslast, kellest esimesed on juba kohal ja viimased jõuavad järgmise paari nädala jooksul.